Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Kebaktin Minggunta ilakoken i bas gedung GBKP Yogyakarta nari, banci siikuti secara online i bas inganta nari masing-masing. Mari siperdiateken momo kerna perdalanen perpulungenta, bage ka pe rencana pelayanan gerejanta i bas wari-wari si reh enda. Si pertama, Pekan Doa Sedoni, wari si pemena ilakoken secara online. Se-Klasis Bekasi Denpasar ibenaken jam 19 berngi. Kerna linkna enggo lit i bas warta gereja bage ka pe i bas WA-nta. Si peduaken, momo si peduaken kerna lakon persadan si badia si nilakoken i bas kebaktian Minggu Pentakosta si pertama, tanggal 31 Mei 2020. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, wari enda igelari Minggu Exaudi, si mabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia kenca kita mperingeti Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Amin gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa melumang. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idengkehkenNa pingko-pingkonta. Sebab Yesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia. Mari sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 221, ayat 1 ras 3. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia tetap setia erlebuh mindo penampat man baNa. Labo kam Kutadingken melumang, reh denga nge Aku mulihken ndai kam. Amin. Pertoton Daud. O Tuhan, dengkehkenlah pemindonku kerna kinibujuren. Perdiatekenlah pertotonku mindo penampat. Begikenlah pertotonku i bas biberku nari si la lit i je penipu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 279, ayat 2 ras peteluken. Kinata kegeluhen manusia. Mari bengket kita ku bas pertoton, maba kerina kecibal geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah ateNa, ninta las sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku eraru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku saber i bas nimai penampat si ipadankenNdu. Genduari, salah lepakku enggo kugejap, dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man bandu, sabap kubahan si jahat i bas matandu, janah kinilabujuren kulakoken i bas geluhku. E maka patut kal min aku iukumndu. Mekuah min atendu kempak aku. Peridi min aku maka masap kejahatenku, urasi min aku maka masap dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 377 ayat si peduaken. Berita pengelemi dosa. Lias ate Dibata la kap ersibar. Mbelin kal keleng ateNa man banta. Amin enggo pe kita mate i bas dosa, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemiNa. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 374 ayat si peduaken. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, penehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedeh ras pedanndu, kusembah Kam i bas geluhku. Pengogen Kata Dibata si pemena ibuat i bas Masmur 27 ayat 7 seh 14, bagenda Kata Dibata. O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man bandu. Mekuah min atendu dingen aloi min aku. Nindu, "Mari sembah aku." Ningku, "Minter aku reh, Tuhan." Ola Kam cebuni man bangku. Ola Kam nembeh man bangku, aku suruh-suruhenndu. Ola min aku ipelawesndu, sebab Kam kap penampatku, ola tadingken aku. O Dibata, Kam kap si ngkelini aku. Aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenndu. Arah dalan si galang babai min aku, sebab nterem kap imbangku. Ola endesken aku kempak musuh-musuhku, si nerang aku alu ngancam dingen alu saksi-saksi perguak. Tek aku maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ernalemlah man Tuhan, teklah, tetapkenlah ukurndu ernalem man Tuhan. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Sope kita ndengkehken Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas lias ras perkuah atendu, tetap iperkenankenndu kami, i bas kami ndengkehken katandu si badia. Meteda ukur kami segelah arah katandu e, tetap datken kami gegeh si mbaru, i bas kami ndalani kegeluhen kami. Enda kami, Tuhan, reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Dibata, si jadi bahanta i bas minggu enda, ibuat i bas Matius 20 ayat 29 seh kari 34. Bagenda kata Dibata. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan si bentasi Jesus, lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem e ia, tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Ngadi Jesus erdalan, idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Jesus, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Jesus ngenehen ia duana, idadap Jesus matana, e maka minter erpengidah jenari ikutkenna Jesus. Kekelengen ni Dibata, si jadi temanta i bas minggu enda, erlebuh man Tuhan. Adi sinen ndai bas ogenta, baik pemasmur bage pe bas bacaan khotbahta, dua kalak si la erpengidah, radu ras ia erlebuh man Tuhan. Amin pe kiniseran si nialamina berbeda. Adi kiniseran si nialami pemasmur, ia iayak-ayak musuhna. Adina si nialami dua kalak si pentang la ia erpengidah. Tetapi yang bisa kita lihat adalah mereka berseru kepada Tuhan, erlebuh ia man Tuhan. Kekelengen ni Dibata. Adi kita bas geluhta, uga? Banci jadi bas paksa enda pe, situhuna kita juga mengalami hal yang mungkin sama dengan teks khotbahta enda. Artina kita pe ngenanami sada kiniseran i tengah-tengah kegeluhenta. Lit kita banci jadi bas paksa enda, kita sedang berjuang supaya bisa tetap mendapatkan kesehatan. Sebab kita sangana bas pinakiten. Banci jadi genduari enda kita sangana berjuang mempertahankan akan usaha kita pada masa pandemi COVID-19 enda. Banci jadi kita berjuang supaya bisa kita tetap kuliah di dalam keadaan ekonomi yang sudah merosot. Artina kekelengen ni Dibata beda damparna. Lit kita di dalam sesuatu masalah kiniseran, hanya ngenca beda damparna, lit i bas kesehatan, lit i bas ekonomi, lit i bas pendahin, lit i bas perjodohen ras si debanna. Kuga kita i bas kita ngalaken karna kiniseran si nialami kita? Adina dua kalak si la erpengidah rikut pemasmur ndai, erlebuh ia man Tuhan. Arapken kami ula erkiteken kiniseran e erbahanca kita stres bas geluhta. Erbahanca tumpat tiap-tiap wari ukurta. Sebab ketika latih ukurta, stres kita sebenarnya imun dalam tubuh kita akan menurun dan akan ada penyakit-penyakit si banci turah i bas geluhta. E maka kekelengen ni Dibata, adi sinen teks enda, kai si nilakoken dua kalak si la erpengidah enda, e me si pemenana adalah penandaina man Tuhan jadi dasar i bas ia reh man Tuhan. Penandai kita nandangi Tuhan erbahanca em dasarta kita reh nandangi Tuhan. Adi nina nde bas ayat 30 i jenda, ngatakensa, "O Tuhan, o Anak Daud." O Tuhan, o Anak Daud, bas Perjanjian Lama Anak Daud itu adalah Mesias. Banci siidah mata jasmaninya tidak bisa melihat, tetapi mata rohaninya tetap bisa melihat siapa Yesus si lewat i sekitarna. Kekelengen ni Dibata, uga keadaanta? Bagi ning kami ndai awalna, janganlah kiranya kesulitan yang kita alami, janganlah kiranya ketakutan yang mungkin saja mengancam kita, yang membuat mata rohani kita menjadi buta. Adi enggo buta mata rohani kita, kita itu yang akan menghalangi kita untuk datang kepada Tuhan. Adi dua kalak pentang rikut pemasmur ndai, mata rohaninya mengenal Yesus sebagai Mesias, Yesus sebagai Juru Selamat. Si peduaken si banci siidah dari teks kita adalah mindo alu dem, kesungguhan hati ras alu kiniteruken ukur. Adi nina ndai jenda, "Mekuah min atendu ngenehen kami." Kekelengen ni Dibata, adi siidah i bas teks enda bahwa Yesus ras ajar-ajarNa bage pe jelma si nterem erdalan ku bas Jeriho. Janah dua kalak si la erpengidah enda ndai, ia tading i bas tepi dalan. Berarti dia berteriak, "Mekuah min atendu kami, o Tuhan." Kekelengen ni Dibata, dari kata yang mereka ucapkan, mereka meminta belas kasihan Yesus. Ipindona alu meteruk ukur. Ipindona gelah Tuhan berbelas kasihan nandangi ia. Dia tidak memaksa, dia tidak minta dengan rasa amarah. Amin pe la ia banci erpengidah, tetapi justru, "Mekuah min atendu kempak kami." Kekelengen ni Dibata. Di dalam kita memohon kepada Tuhan, mintalah dengan kerendahan hati. Pindo alu kiniteruken ukur. Sebab kita adalah manusia ciptaan Tuhan. Artina da kam adina misalna anak ras orang tua. Sadar min anak e bahwa ia adalah anak, sehingga dia meminta perkuah ate. Tetapi ketika anak e meninggikan posisinya sebagai orang yang layak untuk dikasihi, bisa jadi dia akan memerintah orang tuanya untuk melakukan satu hal bagi dirinya. Tetapi bas teks enda, si cidahkenna adalah mindo alu kiniteruken ukur. Jadi kekelengen ni Dibata, i bas kita reh man Tuhan, mintalah dengan kerendahan hati. Janah adi sinen ka seterusna, bahwa ketika ia mindo, "O anak Daud, mekuah min atendu," jelma si nterem nembeh, ernembeh ate man bana. Janah adi nen kami i bas bahasa aslina labo terjeng itembehina, tapi irawaina. Adi misalna kapndu kita bas posisina e, Kita sangat membutuhkan pertolongan dan kita memohon kepada Yesus, lit ka si merawa man banta. Ola kam gejek, gejek kal kam, lo kam begi Yesus. Itu bisa menyinggung perasaan kita. Itu bisa membuat justru kita akan tidak lagi berseru. Tetapi adi sinen dua kalak si la erpengidah enda ndai justru reh gangna sorana. Ini menunjukkan kesungguhan hati. Dia tidak surut amin pe lit tantangen. Amin pe tempa-tempa la iperdiateken, tempa-tempa lenga ibegi Yesus, tetapi la nyurutken dirina guna banci terus berseru. Saudara-saudari yang terkasih dalam nama Yesus, adi kita ntah lit jangka waktuna lenga ibegi Yesus, masihkah kita akan berseru? Atau akan datang tantangan ketika kita berseru kepada Tuhan? Masihkah akan kita terus setia untuk berseru? Dua kalak si la erpengidah enda justru ncidahken ketika itembehi, ketika irawai jelma si nterem, reh gangna ia erlebuh. Artina menunjukkan kesungguhan hatinya di dalam berseru. Mekuah min atendu ngenehen kami, Tuhan. Ini membawa kita dalam kehidupan kita, bahwa ketika seruan kita juga belum didengar, kiranya itu tidak membawa kita menyurutkan diri kita, tetapi justru tunjukkan terus kesungguhan hati kita di dalam kita berseru kepada Tuhan. Ras si pindo tetap alu kerendahan hati. Kekelengen ni Dibata, adi siidah i bas dua kalak si la erpengidah enda ndai, bahwa di dalam kehidupannya si peteluken Yesus megiken pertoton kalak si tek. Yesus megiken pertoton kalak si tek. Kembali bagi ning kami ndai, bagi teremna si ngikutken Yesus. Murid-muridna ras si dua kalak pentang e hanya di pinggir jalan. Banci sipikirkan secara logika, labo banci idah kalak adi ia hanya di pinggir-pinggir saja. Banci jadi labo lit si megisa pe amin ia berseru sebab menterem si deher Yesus. Tetapi dalam teks kita, adi sinen i bas ayat 32, ngadi Yesus erdalan, idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Yesus, "Kai kin atendu kubahan man bandu?" Kekelengen ni Dibata, e ncidahken bahwa Yesus la ibatasi oleh ruang, la ibatasi oleh waktu, la ibatasi oleh tempat, tetapi Yesus megi sora kalak si tek erlebuh man baNa. E mbabai kita i tengah-tengah kegeluhenta, erlebuhlah man Yesus. Kekelengen ni Dibata. Uga dage adi sinen ku tengah-tengah kegeluhenta selama enda? Sejauh mana ketekunan kita dalam berdoa, memohon kepada Tuhan? Sejauh mana kita sungguh-sungguh memohon kepada Dia? Ras sejauh mana keyakinan kita di dalam berseru kepada Tuhan? Banci kap dahndu, sanga berseru e, berseru kal kita. Tetapi sitik saja tantangen reh ku kita, banci jadi mis kita menyerah. Dungna lanai bo kita reh pe. Tetapi teks ini mau bersama-sama menguatkan kita, apalagi dalam kiniseran-kiniseran si nialami kita. ngatakensa bahwa ketekunen berdoa, kesungguhan kita berdoa bagi Yesus, Yesus megiken pertoton-pertoton kalak si tek man baNa. E mba bai kita mari teruslah berseru kepada Tuhan. Amin gia minggu si lepas, kita enggo ngerana Yesus nangkih ku surga. I bas kita nimai kerehen Kesah Si Badia, tetapi la e nguraki kita banci berseru man baNa i bas doa-doa kita. I bas kesungguhan hati si dua kalak si la erpengidah enda ndai, kaina Yesus, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Dia tahu apa yang dia butuhkan. Dia tahu apa yang paling penting sekali bagi dirinya. Adi misalna akapndu Tuhan Yesus nungkun ka mulihi man banta, "Kai dage atendu Kubahan man bandu?" Sanga kita reh e, kai nge akapndu poin yang terpenting yang Allah lakukan bagi kita? Adi Raja Salomo pe, "Kai dage atendu Kubahan?" "Bere man bangku kebijaksanaan." Adi kita, biarlah kita juga punya poin prioritas yang terpenting, yang memang itu yang paling penting yang kita butuhkan i bas paksa enda. Itu juga kita ucapkan dalam doa kita, "O Tuhan, bahanlah min enda man kami. O Tuhan, bahanlah min enda." Sebutkanlah itu. Nina Yesus, mekuah ate Yesus ngenehen ia, idadap Yesus matana, e maka minter erpengidah Yesus, ikutkenna Yesus. Kekelengen ni Dibata. Kenca ia ngataken kai si jadi perlukenna, Yesus pepalem matana. Dan yang terakhir, jenari ikutkenna Yesus. Respon si nilakokenna kenca Tuhan megiken pertotonna, e me ngikutken Yesus. Artinya dia semakin menyerahkan, semakin dekat dengan Tuhan, karena dia melihat bahwa Yesus benar-benar adalah Juru Selamat. Yesus benar-benar Tuhan si ngasup nampati ia. Jadi kekelengen ni Dibata, ketika Tuhan juga menjawab doa-doa kita, ketika Tuhan juga memberikan apa yang kita butuhkan, biarlah itu juga memampukan kita semakin setia mengikut Yesus di dalam kehidupan kita. Semakin mampu kita untuk lebih dekat lagi kepada Yesus. Amin. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas katandu si banci dengkehken kami. Kami akan terus berseru man Kam i tengah-tengah kegeluhen kami. Sebab igejapken kami i bas paksa-paksa genduari enda pe, mbue kiniseran si nialami kami, si banci jadi e erbahanca aru ate kami pe. Tapi Bapa, la ate kami kearun kami e mpedauh kami ras Kam, tapi e erbahanca kami terus berseru dan yakin bahwa Yesus ngasup nampati kami, ngasup mulahi kami i bas kiniseran si nialami kami. Mekuah atendu ngenehen kami kerina anak-anakndu, Tuhan. Sampati kami i bas kiniseran kegeluhen si nanami kami. Arah AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Marilah siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku bas doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Si pepulung persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen enda e me: O senina-seninangku, ngingat perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Iherta kita ngendesken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 420 ayat 1. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas lias ras perkuah atendu, si tetap nemani kami i bas kegeluhen kami. Bujur pe ning kami tetap man Kam, Bapa. Amin gia banci jadi, la bagi biasa kerna pendahin rikut usaha kami, tapi la nguraki semangat kami di dalam kami bersyukur memberikan persembahan kami man bandu. Aloken persembahen pengataken bujur kami enda. Dingen Kam tetap Tuhan, si ngajari gerejandu i bas mpergunakensa. Bage ka pe Bapa, ertoto kami man bandu, nandangi kerina perpulungenndu, si enggo nehken persembahen pengataken bujur enda. Pasu-pasundu tetap kegeluhenna kerinana, tetap Tuhan si mereken rejeki si simpar man bana sekalak-sekalak, rikutken pendahin, rikutken usahana, segelah tuhu-tuhu Tuhan, di dalam masa pandemi COVID-19 enda pe, bekas pemeliharaan Tuhan, kerina perpulungenndu tetap ndatken kecukupen. Erkiteken Tuhan yang senantiasa memperhatiken kerina kegeluhenna, beriken pe tetap kesehaten sempurna man kami kerinana, Tuhan. Bage ka pe Bapa, tetap kami ertoto man bandu, nandangi keadaan bangsa ras negara kami enda. Tuhan Yesus, ngarap kami ku Kam, bereken tetap gegesimbaru hikmat, nandangi pemimpin-pemimpin kami, i bas ngaturken kegeluhen kami rakyat Indonesia. Terlebih-lebih Bapa kami rakyat pe, pengasup kami Tuhan, segelah kami pe banci mematuhi aturen-aturen pemerintah, si kin e mbabai kami selamat, segelah tuhu-tuhu Bapa, alu kerja sama pemerintahen rikut kami rakyatna pe, erbahanca reh pedasna kami bebas i bas pandemi COVID-19 enda nari. Endesken kami kerina keluh kesah kami ku Kam, Tuhan, banci jadi setep-tep jabu tengah-tengah perpulungenNdu pe. Kerina genduari enda lit si jadi pertoton-pertoton khususna, rikutken perbeben-perbeben si nialamina. Mindo kami man bandu si sakit sembuhkenndu, si bas masalah ekonomi ipulihkenndu, si bas pendahin Tuhan si masu-masu, rikut Tuhan si mereken pendahin man bana, si bas pendidiken Tuhan yang memberi kekuatan, kengasupen man bana ndalani sistem si la bagi biasana. Enda me si jadi pertoton kami, reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpadanen man Dibata. Dibata labo pernah nadingken kam sisada i doni enda. Nggit nge kam encikep padan Dibata, dingen makekensa jadi gegehndu i bas kegeluhenndu. Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si ipadankenNdu. Kuendesken geluhku i tegu Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa ras kemulianNdu i bas kerina dampar geluhku. Amin. Sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 342 ayat 2 ras 3. I bas melala perbebenta, Ia jagai kita. Dalan gelap arah lebenta, Ia jagai kita. Tuhan jagai kita, asa senang tah mesera. Ia jagai kita, Tuhan jagai kita. Ia me si njayam geluhta, Tuhan jagai kita. Pertotonta ibegikenNa, Ia jagai kita. Tuhan jagai kita, paksa senang tah mesera. Ia jagai kita, Tuhan jagai kita. Mari radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemuliaan si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Tetapkenlah ukurndu ndalanken padan Dibata si enggo ibegikenndu. E maka alukenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kebaktin Mingguta enggo dung alu mehuli. Selamat wari Minggu, Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Bujur ras mejuah-juah kita kerina.